Hello, welcome back my guys. Jigunor Nala Chat application-or part time income guribar monjug age, sigunore mui hujuli gorongor. Agentship loi pariba ar hosting guri pariba. Mile ok morot ok hosting agency lobar ole jogajog goccho, description-ot link peba, WhatsApp peba, jogajog guriba. Ei je Nala apps, Nala open gollung, iye mor agent ID bo Jemen Collection, my store, iye, sorry, item store, my level, agency, task, coin seller, verification center, game center, income center, host center. Te customer service, feedback, gini age me option-ot ini pai. Edokke. Te agency, iye ole agency dashboard, agency sibili iri degebo tomare sang. Agency, iyot ole host add guribar. Iri copy guriba, share guri diba, link share gorle tumi host isot judi link-o click gorle download gurinei siyot hocchuni add gobak. Agency invite sub agency-o di pariba, ingiri click guriba, copy guriba, bas. Sub agency ingirinei copy gorle sibe dile sub agency add obak. Te ei jabotiyo bekkani age. Te task level, daily task, iyeni age. Daily task, check in, te new task ole igunor. Siyot bakka coin pai. Te daily task, ei degongor. Te daily 4.2 per day earning guri parede iyot. Ikke bottomane soler running, gontai 220. Ini soler, te aro toledi age 220. Gontaun hurele live-ot tha porede. Te daily task, daily task age. Te se bade coin seller oi pariba, jigune agent goro, coin seller oi pariba. Te verification center age, iyot verification guriba, edokke gurinei, te upload ekko video diba, ei gurinei, bas, oi gelegoi. Er poredi withdraw agede iyen option an, iyen withdraw guribar. Ei more view, live, hi hi bekkani age, ingiri aro live ot jana. Te se bade age aro income center. Iyot sei pariba surprise. Bibhinno dhoron age, income analysis option ani age. Hi hi income olo iyeni bekkani sei pariba. 1v1 host guide, guidance. Iyeni sei pariba iyeni. Number of single call, iyeni income ani sei pariba. Bekkani age detail diye iyot. Te aro host center, iyot jeba, iyeni bekkani sei pariba. Host center feedback age. Iyot ole message, te iyot start live. Ta bele eibabe ingiri ebo start live. Aro iyot olode dashboard age. Iyot olode ei dashboard-o iyegun, jigun online agon eibabe. Bas, ecche ittur song video bo dole seba na, jiguno hosting lobar mone hoi, bek description-ot peba. Ar jiguno agent lobar mone hoi, agent-o loi pariba. Ejen olode mile morot sob kisu loi pariba. Bas, ecche ittur.